Lalo Chandan Kelok arong. Nanglitum hem ta do tahai lo mene, laso Chandan Kelok. Ilo pulo tangte ilitum penang nangli doji, lana ta lana nai. Lapen laso Chandan arong ke thek pulote koi adak adak si idning. Laso Chandan arong ke pekeng vik nai. Keng lep ding lep aro avedet pulo tangte lason lote a-product ta do muchot titi. Aro bhang dolote a-product komri titi lasi. Latum iji pusemene kove artu dolo pute la kove artu along le idun iknon, kardom. Lahenlo jo arong kethek jo lang iknon. Lasonsi pido thek pulo tangte laso ahormu ke ali do ikpiklo. Jo. Lason pading thek ni. Hala angsong aro dolo mati di. Laso aro along pen ke arata kijut long ke. Arloso apot aro bhang ledet, arloso apot la dokok batchet tahai, hulo pan hedi. Lake dingpiklo sita lake chulo pan yo. Te la aro dokok pa aro thim muchot. Lason ke kalidet ning pu hini acho man hedi pu chebhak dak lason atum abang dam ajut ko ti. Lasi labang ke penang an. Lahenlo don atum lason, lahenlo laso ahormu lason ketiki de joipik. La arong le kerenglo pulo tangte hedi, laso ahormu ke kithi a kelan thi ui. Lasi arong puli, son arongso nursery pu, English pu nursery si paphrang ning, nursery pen te polythene pen ta abang ke kithi a chance kompi. Te laso ahormu lason nangpo nangtum jongsi konane kove ke-etang abari dolo pulo tangte hedi kove adak adak labangso abang idunnon. Ke la arong ta nangkeng pisetpo. Athe neli ke kenam nambom mati di, laso nambom amatsi neli kosonsi koson ma pu chini-etlo, koson athengpi alongsi koson ma kedo pu chini-etlo, lasi la non ason lason kengsetlo pulo tangte hedi ladak atum abang ke arak abang pu ding u pulo ke adak arak dun thorji. Seta hadak si aro bhang dolo pulo tangte hadak amatsi pu asap sap dunpo jutkokji. Lasi kadokave te laso ahormu mane cho-elo chotikilo pulo tangte arong song ko penang open hedi arong nopak repik ni arum pensi pu, arum pensi aro chordun let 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 ning mane pu athak pen chor pute la aro at laso athak along phurtur ang pu dak pen thuvokpo, arak along lutchok tik, angpong lutchok tik. Lasi laso abang palut longledetji aphan arum pensi pu chorlet chorlet nangpo, pen amena kithi abang thangthe. Lalo lasi itum kadokave ta tikiji pulo tangte la-an lana nang, la-an lana lo pulote nangli abang ale longpo. Neli aphrang ke lapu-an chinine dam mane ta lason bagan si ke-elo. Longlelelo longlo, lakh 6 an ke longlo neli achior pen. La-an longlo. Arong ke rong 70 vet. Lasi kadokave sitame labangso abang ta henone cho-e me. Lasi sai tiki raram nangcholong raram pu labangso abirta neli nangthansi neli ansi birta ingtanglo, kardom.